tengx mienh jiex wuom nyei leiz wuov dauh Yo^han zuqc daix daic. Matv^taai 14 zaang. Wuov zanc gunv Gaa^li^li Saengv wuov dauh Helotv Hungh muangx haiz Yesu nyei jauv-louc, ziouc mbuox ninh nyei sin-hlen mienh, Naaiv dauh ndongc haaix zungv dongh tengx mienh jiex wuom nyei leiz wuov dauh Yo^han aengx nangh daaih aqv. Ninh cingx daaih maaih naaiv nyungc qaqv zoux mbuoqc horngh nyei sic. Zinh ndaangc Helotv laaix ninh nyei youz Filipv nyei auv, He^lo^ndie, zorqv Yo^han ndoh jienv dorh mingh wuonx loh, weic zuqc Yo^han zanc-zanc gorngv mbuox Helotv, Meih maiv maaih leiz longc He^lo^ndie zoux auv. Helotv ziouc njiec hnyouv oix daix Yo^han, mv baac ninh gamh nziex baeqc fingx weic zuqc Yiutai Mienh taaih Yo^han zoux dauh douc waac mienh. Zoux gau, taux Helotv nyei 12 hnoi, He^lo^ndie nyei sieqv yiem zuangx kaeqv mienh nyei nza'hmien cangx heix. Helotv gengh a'hneiv haic, ziouc laengz waac bun wuov dauh sieqv, Maiv gunv meih oix longc haaix nyungc, yie laengz bun meih aqv. Naaiv dauh sieqv ziux ninh nyei maa mbuox nyei waac gorngv, Tov ih zanc zorqv tengx mienh jiex wuom nyei leiz wuov dauh Yo^han nyei m'nqorngv an jienv torqv-sienx dorh daaih bun yie oc. Helotv Hungh nzauh haic mv baac laaix ninh dorng jienv kaeqv mienh laengz liuz ngaengc waac, ninh ziouc njiec lingc ei wuov dauh sieqv nyei waac zoux. Ninh paaiv mienh mingh wuov loz-hngaqv ndutv Yo^han nyei m'nqorngv. Ninh mbuo zorqv m'nqorngv daaih an jienv torqv-sienx bouh daaih bun wuov dauh sieqv. Sieqv yaac jiu bun ninh nyei maa. Yo^han nyei sai-gorx mbuo mingh zorqv sei dorh mingh zaangc. Zaangc liuz ninh mbuo ziouc mingh mbuox Yesu mi'aqv.